Existem várias maneiras de se definir um catador. Eu vou me definir, eu, a minha família. O meu avô, ele trabalhava pegando reciclagem nas residências. Pegando assim, ele vendia e comprava, né? Comprava jornal, garrafa, né? Naquela época era uma coisa muito difícil de se ter. Né, porque o catador era tido como maloqueiro, que morava na rua e tal. Então, foi uma época difícil. Depois veio o meu pai, que seguiu a profissão do pai, né, e começou a trabalhar com reciclagem. De uma maneira diferente, óbvio, do que hoje. Mas, assim, ele já está dentro da reciclagem, a história dele dentro da reciclagem já tem mais de 40 anos. Ele começou a trabalhar com a tia dele, ele tinha 7 anos quando ele subia a Lins de Vasconcelos com a tia na carroça. Então já começou por aí. E assim, e eu não poderia deixar de ser, né? Tendo avô catador, pai catador, é uma coisa que eu gosto de fazer. Antigamente, quando tu reciclavas, recogias de la basura, y la gente nos tiraba agua, nos decían, salgan cochinos de ahí, retírense sucio, dejan la basura ahí, porquería, y nos trataban súper mal. Y hoy día el reciclador, sí, el recolector, que antiguamente era recolector, hoy día el reciclador tiene su lugar porque la ciudadanía en sí está cambiando su mentalidad y está cambiando a través del trabajo realizado por los recicladores sin el proceso que hacemos nosotros, sin nuestra participación directa, el material que existe hoy día, una parte que sería un 10% del material se recuperaría y el resto sería a los vertederos y que se pierda, sería a la basura nada más. Y ellos en algunos estudios estiman que son 60.000 recicladores los que se encuentran trabajando hoy en día. Y lamentablemente tienen un trabajo bastante informal y cercano a un estrato vulnerable. Esto principalmente porque no están en su mayoría agrupados, el material tiene sube y baja y eso también afecta directamente en sus ingresos y las condiciones laborales en las que realizan su trabajo son bien precarias. Trabajan con triciclos, con carritos, expuestos a no sé, accidentes o la mayoría de ellos acopian en sus casas, que son bastante pequeñas, con riesgos de incendio, y eso también les limita el negocio. El catador, él es un profesional como otro cualquier, ¿no? Yo costumo decir que, ¿por qué? Porque el catador él tiene aquela fama de coitadinho, né, que precisa trabalhar, que vive da reciclagem. Realmente, nós vivemos da reciclagem, porém não somos coitadinhos, não. Estamos trabalhando dignamente, né, como qualquer outro profissional. Assim, não é querendo me vangloriar mais do que ninguém, nem querer ser mais do que ninguém, mas eu tenho mês que eu ganho muito mais do que umas secretária que vai toda bonitinha, né, pro escritório, fica atrás de uma mesa de um computador. Então, assim, a gente trabalha de segunda a sexta-feira, às vezes das 6 da manhã às 10 da noite, às vezes das 8 da manhã às 5 da tarde. Então, assim, nós temos nossos pontos, que são chamados os grandes geradores, que doam a reciclagem
para as cooperativas, né, para poder reciclar e dar a destinação correta desses materiais recicláveis para não ir para a natureza. Então, assim, o catador nada mais é que um profissional como outro qualquer e que está fazendo um bem enorme, né, para o nosso meio ambiente. Justo el país estaba en una crisis económica muy grande en el 2001 y había muchos cartoneros que estaban, pasaban miles y miles de cartoneros por la calle y a uno se le ocurrió, y si hacemos libros de cartón, la materia prima está ahí. Hay que conseguir la gente adecuada que quiera trabajar y sumarlos al proyecto. Eloísa lo que hizo es comprarles el cartón a los cartoneros a un precio mayor del que lo vendían ellos habitualmente. Nace así Eloísa y el modelo, que me imagino que ellos no pensaron se iba a replicar en el mundo, se expandió por América Latina, después nació Sarita Cartonera en Perú, Animita Cartonera acá en Chile y a la fecha, según el último registro de una investigadora norteamericana, hay alrededor de 300 editoriales cartoneras en el mundo. La idea es que sea algo masivo, que la gente está un poco alejada de los libros, pero es triste que si alguien no lee, no lo lea porque el libro es porque no lo puede comprar. Ese hacer artístico tem por objetivo tanto a accesibilidad, né, que é então vender os livros a um preço muito acessível a qualquer pessoa, né? Por isso é que nós fazemos questão de vendê-los a 10 ou 15 reais. Outro objetivo é a sustentabilidade, tanto em termos ecológicos, né, digamos assim, a gente tem essa preocupação de reciclar o material, quanto a sustentabilidade do grupo mesmo, em termos financeiros. Então, a venda dos livros contribui para a complementação de renda das catadoras. La base de todo eso, las patas de la mesa, repito, son los trabajadores del cartón y por ende los trabajadores del libro. Antes de trabajar acá, cartoñaba, traía mis cartones a vender acá y después me sumé a la cooperativa. Bueno, y acá aprendí a hacer todo, ¿no? Aprendí a pintar, a leer, a todo, ¿no? A acercarme más a los libros, a compaginar un libro, a armarlo, a cortar el cartón, ¿no? Todo. Y bueno, ¿no? Y pienso el destino, ¿no? Que lo pintamos acá en la boca y después se van tan lejos, ¿no? Para mí es una cosa bacana, porque hasta entonces, hasta yo entrar no Dulcinea, no sabía qué era arte, cultura, por ejemplo. Né? Não era muito, não tinha muito conhecimentos com escritores, com artistas e tal. E aí, dentro do Dulcinea, eu consegui desenvolver alguma coisa artística, assim, tipo, dentro de mim. Eu não sabia que eu gostava de pintar, por exemplo, né? O cartoneiro não entendia porque le pagávamos de mais. Era como, bueno, já, porque le convenia, pero não havia muita compreensão da ideia hasta que vieron los libros. Y ahí comprendieron que era una editorial tradicional, pero en vez de estar en una imprenta y industrializada, estaban ellos mismos haciendo los libros que después se iban a vender a la librería y que lo que ella pintaba lo iban a comprar. ¿Qué era a su relación con los libros antes de Dulcinea? Nenhuma, assim, não tinha. Minha relação com os livros era na época da escola só. Né? E assim, eu nem era de ler, ainda não sou mais. Não tinha não, nenhuma relação. E a minha relação
com os livros agora é essa, né? De fazer, na hora que a gente tá montando o livro, a gente vai lá, folheia alguma coisa, lê alguma coisa, né? Se tá interessante, a gente começa do começo, vai até o final, pelo menos eu. Eu sempre gostei de ler, né, livros, sim. Às vezes não tenho tempo. No Dulcinea, assim, tem alguns livros que eu conheço. Alguns só leio algumas páginas, outros eu não li nada. Então, é assim. Sabia ler, pero ni leía, ¿no? Así que, y acá, bueno, todo, ¿no? Conocí las montañas, el mar, con los libros, ¿no? Cada grupo é um grupo, eu vejo muita diferença entre os grupos que eu conheço. As grandes diferenças são que a maior parte dos grupos é formada por poetas e escritores que recolhem o papelão, ou quando muito, alguns talvez comprem papelão de catador, isso não é geral. Esses grupos normalmente têm mesmo como objetivo divulgar os autores novos, eles inclusive no grupo, né? Divulgar o próprio trabalho. Por que ha surgido tanta editorial aquí en Latinoamérica? Tiene que ver con el tema de la censura. Tiene que ver con el tema de que la gente está siendo muy reprimida por los medios, por el sistema que hay puntos de fuga en donde la gente puede explayar, y qué mejor que a través de la literatura. La cuestión concreta es que América Latina siempre se caracterizó por la miseria, por la pobreza de la gran mayoría de su población, ¿no? Entonces, me parece que los proyectos cartoneros surgen justamente en un momento de profunda crisis económica, social y, yo diría, moral también. Para mí es un movimiento absolutamente político también, lo es. No es solamente un movimiento literario, cultural. Tiene mucha política subversiva, además metida dentro de sí. Tiene mucha, mucha vena, mucha sangre. Lo que a mí me interesa es que la comunidad travesti potencie principalmente la posibilidad de autopublicarse, y me parece que las editoriales cartoneras podrían aportar eso a la comunidad travesti. Por lo mismo, la importancia de las cartoneras para nosotros es eso, como volver a llevar a la calle el libro, algo que se ha perdido en Chile durante las últimas décadas, que se ha elitizado todo el tema del libro, todo bajo el comercio y la economía. Entonces, volver a traerlo a la calle, al cartón, que ya dice mucho, una tapa de cartón, ya es un discurso político propiamente tal, mostrándolo así. Está el tema de la lectura, está el tema del reciclaje, está el tema del formato libro, está el tema del trabajo comunitario, está el tema del trabajo cooperativo. Se agrupa la gente, trabaja en un fin común. A veces cuesta, sobre todo en estos mecanismos actuales de sociedades capitalistas, ¿no es cierto? Que hay que estar siempre avanzando por algo que nos dé un beneficio. En ese sentido, este proyecto también globalmente rompe con todo eso. No se nos ocurre pedir ante el financiamiento. Nosotros tenemos ganas de hacer algo y lo hacemos. Lo sacamos con agallas, con cojones, con lo que sea,
pero se hace. Si tú tienes una pasión, lo haces, lo desarrollas. Luego ves cómo te financia. Eso ya para nosotros es secundario. Y yo creo que un poco la mentalidad latinoamericana siempre ha sido así, porque no, por la falta de recursos. En España, al revés, estaban muy acostumbrados a tener financiamiento, recursos para todo, y realmente vino una crisis y se quedaron así como parados. Lo que ha traído ahora una ola de creatividad brutal, que yo encuentro que les ha sido un remesón muy, muy bueno. Si estos movimientos económicos son, no sé, de alguna manera traen efectos positivos. Yo creo que las cartoneras son eso también. Se dão por uma brecha do capitalismo, por uma fenda do capitalismo, uma espécie de vidro que trinca, né? A palavra mercado não tem nada a ver com cultura. Mercado cultural, acho que é um paradoxo existir essas duas coisas juntas, né? Elas podem estar juntas, mas nunca vão estar unidas. Quando você fala do Walter Benjamin, que você fala que a obra de arte perdeu a sua aura, você vê que um trabalho que ela faz auratiza de novo a arte, porque é só aquele exemplar que você tem, é diferente do outro. A Lúcia Rosa e a Dulcineia Catadora fazem a ponte entre escritores da vanguarda brasileira e jovens que acabam se encantando pela literatura no ofício da confecção dos livros. Então, esse é o lance, a mirada fascinante do projeto do Cineia Catadora e dos outros projetos que acabaram sendo tributários, desdobramentos do Cineia Catadora. A ponte entre escritores marginais e populações jovens que estão à margem da economia de mercado brasileira. Jovens que não teriam acesso à cultura e a alta cultura, e a cultura de vanguarda, a poesia de invenção, se não fosse o projeto do Cineia Catadora. Isso é revolucionário. Como diria o Mayakovsky, não existe arte inacessível. Existe público ou povo despreparado. É como se houvessem flores, mas todas debaixo da terra. Então precisam cavar um pouco o solo, né? Esse trabalho um pouco é feito pelas editoras pequenas e as artesanais, que são as cartoneiras.